Tedim Times panin ah kong muak kik leuleu uh hi. Subscribe nong meksak na loten subscribe nong meksak nadingun zong kong zawn nuam uh hi. Tuni a gen ding thu pen Zogamah khanlawhna khat kisam kik hi hang. Khanlawhna khat kisam kik hi hang. Khanlawhna taktak pen khatvei bek piang ngei a, tuma kum 40 kum 50 lai hi. Laitakin ah khangnote le a khangham simsim zompa in ah i gam sung ka et ciangin ah siaten zong Pasian thu gen hang, evangelist ten zong gen hi napi in ah i omzia pen nidang sang sia tektek tawh kibang sa hi. Kawlpi dungsuk, Tedim a kahto le Tonzang, Cikha, i khuapi zaw deuh, tua ciangin ah i khuata lamte ah zin kawikawi le nidang sangin ah zu kine zaw. Nidangin ah pasalte bekin zu nek pen tun numeite uang zaw lai. Numei zukham pen kimu mahmah ta. Tua ciangin ah guih theih kham theih, kisut ahi zong, a tangneu ciuciau ci zong, a vui ahi zong, bang ahi zong, kizuak lua mahmah hi i gam sungah. Ei Pasian thu tawh kipaikan zaw deuhten i phawk loh hang, i Zomi pen mai bang hileh a sung a muat hi. Pasian hehpihna tawh ei a tamzaw pen i kim i pam ah tuate om lo ahih manin en i le i Zomi bup tua bangah a hoih ding i sak le na hi vet lo, na hi vet lo. I kiang tektek khawng a om zong ei kisai kha lo i mana i theih lo hin, Tedim khuasung khawng, Kawlpi dungsuk khawng gen vet lo a sia. Zomite mailam pen mial mahmah hi. Mial mahmah hi. Sanggam u le naute, dauhuai taktak hi i omzia pen. Tunin khawmpi khawng nei kei in ah thupha ngah minam bang cin la banga sa in ah thu bang gen zuahzuah kei in la min diangin nuamsa mahmah. Thupha ngah minam taktak i hi hiam Zomite? Leitung bupah Kawlgam pen gamzawng pen khat hi. Tua gamzawng pen lakah Chin Pyine pen Kawlgam bupah a zawng pen pyine ci-in ah UNDP ten ang ciamteh hi. Tua Chin Pyine a zawng pen pyine lakah zong ei Zomite tenna Kawlpi panin ah Tedim, Tonzang, Cikha lam pen hong kinelhsiah, hong kipuah lo, hong kinusiat laitak ahi ve. Tua pen thupha ngah minam i kici thei dia? Tua ahih manin ah sanggam u le naute, i khawmpi khawng a la sa in ei thupha ngah minam cin khut bengin nuamsa in ah i hih kei pen i zuau. Tua i cih sangin Topa aw, thupha ngah lo taktak minam hi ung ci-in ah thumin kapin khitui luangin, Topa ka mawhna hong maisak inla ka gam uh hong damsak in, ka mite hong damsak un i cih ding hun hi ci-in ah tuni takin hong pulak nuam ing. Hih bang dana i paipai leh i mailam pen mial pha mahmah hi. I Pasian thulawp dan khawng zong tung thamtal mahmah lel hi, ei lam ei Zomite. Khawmpi khawng nei, biakinn sung khawng a la sa in, guitar tumin nuamsa in, dungdung dangdang sa. Pasian min tawh thuak nang om leh Tedim mi a diakdiak in Zomi lakah Tedim mi, Tedim Zomite ci ni. A meidawi pente hi ve. I sanggam Khalkhate bang a singlamteh uh kiphuksak sawm, sandah piahpah lian uh a khuasung uh Zangkong ah a sawmte khawl kik lian ahi ve. En pen ei a phut teng pai in va phuk hi veng. I Pasian thu up zia pen bel tung thamtal lel siang gen mahmah ni. A kua, a kua, kua pawl, kua pawl. Tua ahih man kipuah phat ding tam lua hi. Tulaitak tektek in ah Wa Ne Mi ah i sanggam Pasian thu umte nakpi taka thuak ahi ve. Na Pasian uh um nawn ken, tapidaw hi nawn kei un, hong a kicihsak ciangin ah tampi tak lakah pawlkhat bek in ah mang in ah a dangte in ah ka thuak uh leh thuak nu a na ci uh hi. Tunin en tua bang tuak leng bang i ci tam? Tuak lo ding zong kici thei lo hi. Tua ahih man Pasian thu ngiat a i Pasian upzia pen tung thamtal lel mahmah in ah, khawmpi khawng i bang dan a i kikhop ciang khawng i lasak teng nuam i sak lel pen.